Следващите ни участници си помечтаха да дойдат тук на фестивал и мечтата им се сбъдна. Хореографски колектив Мечта към Центъра за култура и развитие, Кромски район, Орловска област. Художествен ръководител е Людмила Николаевна. Посрещаме гостите ни от Русия, хореографски колектив Мечта. Подшиты старенькие, нельзя валенки носить, не в чем к миленькой ходить. Валенки, валенки, ой, да не подшиты старенькие. Валенки, валенки, ой, да не подшиты старенькие. Ой, ты, Коля, Коля Николай, сиди дома, не гуляй, не ходи на тот конец, не дари девкам колец. Валенки, валенки, ой, да не подшиты старенькие. Валенки, валенки, ой, да не подшиты старенькие. Чем подарочки носить, лучше валенки подшить. Ой, да не подшиты старенький, валенки, валенки, вот да не подшиты старенький. Судьи люди, судьи Бог, как же я любила по морозу босиком к милому ходила. Валенки, валенки, ой, да не подшиты старенький. Валенки, валенки, вот да не подшиты старенький. Валенки, валенки, ой, да не подшиты старенький. Валенки, валенки, вот да не подшиты старенький. Аплодираме гостите ни от Русия, хореографски колектив Мечта. И отново се потапяме в магията българските гласове, заедно с изпълненията на вокална формация Сидера, град София, България. Bigo, nagkabuti sa kanan, yes, na madyan ka.